Iti payla ang Region 2 feeding program ti gobyerno kadagiti learner iti para publiko a pagadalan iti Tuguegarao City manarimaan ken 35 metal detectors na ipaay kadagiti pagadalan para iti seguridad. Ada detalye ni Dayan Monica Tukay. Paspasan ti panakarambak ti nationwide school-based feeding program ti Department of Education ang may tuloy iti Tuguegarao West Central School. Agar 5,000 learners ti nagnumar iti 200-day feeding program iti napalabas a school year kadagiti kindergarten ken elementary pupil iti syudad anay bilang ka severely wasted ti agtultuloy a may papan iti feeding assistance. Tuguegarao is very lucky to be one of the luckiest divisions who have been chosen by the President to be the host for the kick-off of the National School-Based Feeding Program. And not only that, the Tuguegarao City local government embraced and signed the memorandum of agreement for our school children because the school-based feeding program is essential in the development of the children. Kabayatan ti aktibidad, impaay ti Tuguegarao City ti 50 a handheld metal detectors iti 35 a pagadalan tapno mapatibkar ti campus security ken ti kinatalgad dagiti estudyante ken manursuro. Nagpinirma pa iti katulagan ti mayor ti syudad ken ti DepEd may naig iti 36.1 million pesos agatad anay transfer iti city government para iti panang patibkar iti baro a silid pagadalan tapno lalo ang mapapintas ti learning environment dagiti estudyante. Impanamnama mat ti mayor ti syudad di panagyaman na iti naipaay kadakwada. Signed the memorandum of agreement that 36.1 million pesos is going to now be downloaded to Tuguegarao City for us to put up more classrooms. Aside from those that the NSD will now be putting up in each district of Tuguegarao, no? So, kasama niyo po na tuloy-tuloy lang ang suporta namin because we know the value of a good education. Itay lang nabiit, na isayang kat ti groundbreaking ceremony iti silid pagadalan iti duwa pagadalan iti nasa umutla ang asyudad. Sagduwa a classroom ti may paay para iti Kapatan Integrated School, ang maadaan iti pondo at 3.5 million pesos. Ken Palwa Integrated School, nga gatadmad iti nasurok 3.8 million pesos. Napunduan dagiti classrooms babaan ti Special Education Fund ti local school board apaset ti No Schools Left Behind program ken manamnama amalpas ti panangipasdak iti unag ti sangagasot ket 8 nga aldaw. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.